see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya Allah, Engkaulah Maha Pemelihara alam. Limpahkanlah penjagaan dan keselamatan kepada bayi yang masih dalam kandungan ini. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful